สถิติ maˇ yuˬ taˍ laˇ ve. สวัสดีค่ะ Loꞈ la chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. อันนี้ไม่มีข้อความบรรยายหรอ เสียง Messenger Hello. Haˉ k'awˇ nyi. Ngaˬ teˇ hkui chaw Laˇ huˍ hkawˇ tawˆ te chehˇ leh. Yaꞈ mvuhˇ teˇ hkui ngaˬ k'awꞈ te laˬ mehˍ laˇ e. สวัสดีค่ะ le loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Ka daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Alo, awˬ hk'aw hk'a yehˇ tuˬ ve chi kaꞈ shuˍ shaꞈ jaˇ le. Teˇ hkui daꞈ gaˇ k'o daꞈ, maˇ daꞈ gaˇ k'o maˇ daꞈ le, vaꞈ gu ehˉ te la ve le. Awˬ hk'aw hk'a teˇ gu chehˇ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, a ciˉ leh law mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ leuˇ piˇ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ peuˬ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ peuˬ a laˇ le. Awˬ ha moˍ daꞈ laˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ awˬ. Alo, teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ chi kaꞈ, vaꞈ gu te puiˉ law k'oˆ ma le. YouTube hpawˇ kaˇ maˇ kaˇ ve a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e k'awꞈ pa chehˇ ve, aˬ miˍ haˉ awˬ hk'aw maˇ kaˇ kaˇ te chehˇ a la k'oˆ ve laˇ ve le, yawˇ hk'a yawˇ le. กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ ciˉ g'a te laˇ mehˍ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ awˬ hk'e YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ maˬ, awˬ hk'e teˇ maˬ, Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ hk'e teˇ maˬ k'awꞈ te chehˇ. Kaˇ laˇ le, kaˇ laˇ teˇ g'aˇ le le ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hoˆ pehꞈ leh k'awꞈ hpaw piˇ nyi. Hk'aˬ ve le maˇ kaˇ te laˇ. Ngaˬ ve โทรศัพท์ maˇ mawˬ k'o, ngaˬ ve maˇ mawˬ ve, loꞈ e maˇ g'a ve awˬ ma te naˍ maˇ suhˍ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. A yoˬ, a yoˬ. Ngaˬ haꞈ shehˆ chi g'a gaˬ la awˬ lawn le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ le. Kawˇ nyi maˬ hpaw le mehˆ suhˍ nyiˇ kaꞈ g'a nyi k'ai ve le. Teˇ maˬ ceh tiˉ teˇ kaꞈ tiˉ nyi mehˆ k'o nyiˇ kaꞈ g'a. Le, chi Facebook hpawˇ ve le saˍ ca kaˇ bon. Nawˬ a ciˉ ba nyi piˇ awˬ nyi awˬ haˉ ciˉ keu piˇ a chaw. Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ keu k'o awˬ nyi awˬ haˉ fuiˍ maˇ g'a le. Ngaˬ ha k'aw chi g'a gaˬ la awˬ lawn le, Facebook hpawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Kawˇ nyi maˬ hpaw le mehˆ suhˍ nyiˇ kaꞈ g'a nyi k'ai ve le. Awˬ hk'e le ka toˇ ka daꞈ jaˇ law le, teˇ pawˆ tuˉ k'o gaˬ la awˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ 72 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le, 72 g'aˇ le. Teˇ peuˬ sheˍ le, saˍ ca kaˇ bon. Teꞈ htawˇ sheˍ mehˍ. Teꞈ htawˇ sheˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto a laˇ le. Feu a laˇ teˇ hk'e sheˍ le, teˇ hk'e sheˍ le, feu a laˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ g'a heꞈ mehˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, teˇ hkui sheˍ le. Awˬ bon te leh, awˬ bon te leh, teˇ peuˬ law laˇ sheˍ le, teˇ peuˬ le. Ngaˬ kaꞈ haˆ haˆ te chehˇ a ve yoˬ le. Laˬ kaꞈ laˬ leh teˇ k'o, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ laˇ le. Chaw yaˇ teˇ pa haˉ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve le. Hk'e k'o, nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ pa haˉ g'a hpfuhˇ chehˇ ve chaw kaꞈ, chaw yaˇ ceh tiˉ pa haˉ cawˬ chehˇ ve maˇ heˆ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ kaꞈ pa haˉ cawˬ chehˇ ve law mehˍ le. Pa haˉ k'oˆ ve lehˬ le, pa haˉ k'oˆ ve lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Uiˍ jaˇ leh awˬ pfuhˇ maˇ g'aˇ k'o teˇ hkui hpehˇ teh a leh, aˬ teˇ hkui k'awꞈ kaˍ pfuhˆ le. Heh jaˇ k'o hpehˇ teh le. Heh jaˇ kaꞈ maˇ hpehˇ teh teh maˇ pfuhˇ maˇ g'aˇ te pfuhˇ ve law k'oˆ le, paiˍ la le, paiˍ k'o hkui tcuhˉ k'o naˍ la, hkui sheh hteh la le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, Facebook hpawˇ kaꞈ suhˍ ha hiˉ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ 118 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le. Saꞈ caˬ hkaˉ bon hk'aˬ teˇ maˬ hpawˇ tuˬ le, 12 maˬ ve hk'aˬ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ laˇ. 12 maˬ teh laˇ leh, le, g'a na heꞈ ve le awˬ lawˉ paˍ le. G'a na heꞈ ve le, yawˇ a hkawnˍ maˇ piˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Yaꞈ puiˉ aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ tuˉ k'o yaꞈ puiˉ awˬ hkawˍ shiˍ laˇ, hkawˍ shiˍ laˇ. Hkawˍ shiˍ le, hkawˍ shiˍ caˇ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ awˬ ca caˇ leh k'awꞈ la ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ tuˉ k'o maˇ g'a te caˇ le, maˇ g'a te caˇ le. Moˍ tiˇ uˇ tiˇ uˇ, a ma te naˍ maˇ suhˍ, moˍ tiˇ uˇ tiˇ uˇ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la oˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ loꞈ la leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ kuiˬ g'a nyuˇ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Maˇ suh puiˉ ve chaw maˇ cawˬ le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ neˉ awˬ suh e puiˉ heꞈ ve le. Suhˉ jiˬ paˍ neˉ awˬ suhˉ jiˬ yaꞈ e puiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw maˇ heˆ le. G'aˇ e g'aˇ nyuˇ kuiˬ cawˬ ve diˇ diˇ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ k'aˇ k'aˇ htaw htaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, haꞈ k'aˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ le, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube Lahu Voice Thailand hpawˇ loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share piˇ laˇ leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawˉ peuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˬ hkaˉ bon kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nyi hpawˇ nyi hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ lawˉ teˇ hpawˇ ถ่ายทอดสด tawˆ chehˇ ve lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ, taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ lo le, YouTube hpawˇ lo Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ, awˬ shaˉ awˬ hkawˇ k'oˆ ve, Htaiˇ miˬ ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ, aˬ miˉ htaˇ chi awˬ hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ te tawˍ maˇ kaˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ leh ngaˬ hui kaꞈ hk'e te k'oˆ k'ai chehˇ ve nyi nyi leh maˇ tawˆ ve lawˬ hkawˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ hk'aˇ chi kaꞈ vaꞈ guˬ te puiˉ ve, pa haˉ cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ vaꞈ guˬ te puiˉ leh, awˬ shehˍ ma vaꞈ guˬ te puiˉ leh, awˬ hk'oˆ awˬ hk'aˇ hk'a geh kaꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai lo mehˍ le. โควิด ceh tiˉ pehˉ daꞈ k'ai maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le saˍ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ce, yaꞈ puiˉ hk'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve le. Shiˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ shiˉ peuˬ awˇ nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi le ha pa shiˉ kaꞈ k'awˇ nyi, k'awˇ ha pa leh awˬ hk'e 2021 hk'awꞈ yoˬ le. Nyi hk'awꞈ le. Hk'e k'o, Teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ le, 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ le, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ le, teˇ haˉ le le ngaˬ hui รายการ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ chi teˇ maˬ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ law k'o le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn naˉ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ le. Chi ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o kaꞈ yaꞈ nyi chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve Covid le, Covid 19, a naˍ Covid 19 awˬ lawn le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma gaˬ-oˬ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ a naˍ tehˆ g'a ve yaꞈ k'aw hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh kaꞈ awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. K'oˆ maˍ daꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a shuˍ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ te leh le awˬ na hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ te leh kuˉ htiˆ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 80% hk'e behˬ hoˆ taˍ law shaˍ caˬ hkaˇ bon maˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma naˉ teˇ ha ve 80% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ le naˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และจังหวัดตาก awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve law le. Yaꞈ nyi จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ law k'o ngaˬ hui g'a gu heh leh faˍ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o iˉ kaˆ luˉ loꞈ la le, iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a faˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโกเซิน k'oˆ ve le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ tawˆ la leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ awˬ พัทยา teˇ taw hpawˇ law shaˍ caˬ hkaˇ bon mvuhˇ yeˬ chi laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le shaˍ caˬ hkaˇ bon a, พัทยา hpawˇ le iˉ kaˆ htuꞈ ve law mehˍ. พัทยา chi guiˇ kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ ve le yoˬ laˇ. Awˬ meh bvuhˬ ve guiˇ kuiˬ le. Le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ guiˇ kuiˬ teˇ kuiˬ teˇ kaˬ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ meh bvuhˬ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o awˬ mvuhˇ hpawˇ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ aˉ nyi kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve ceˇ. Te leh kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve yehˬ hk'aw kaꞈ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ teˇ taw hpawˇ le naˍ shaˍ caˬ hkaˇ bon awˬ mvuhˇ hpawˇ law k'o, พัทยา k'oˆ laˇ k'o hk'e Htaiˇ miˬ kuˉ hteˇ awˬ hawˉ paˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬ k'oˆ laˇ k'o awˬ hawˉ teˇ taw loꞈ e ve le, เพชรบุรี เพชรบุรี hpawˇ loꞈ e ve le. Hk'e k'o, aˉ nyi lehˬ awˬ peuˬ laˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a caweh g'a hpuˇ maˇ chehˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ sa taˇ hpawˇ g'aꞈ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve chi teˇ hpaˍ le ngaˬ hui geh awˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le gu heh taꞈ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ นายก maˇ k'oˆ le taˍ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ law le. Shaˍ tiꞈ te leh faꞈ k'oˆ ve naˉ le hk'e k'o, iˉ kaˆ htuꞈ k'o le, a naˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ laˬ ve ceˇ k'oˆ ma iˉ kaˆ hk'aˇ suh le hk'e k'o, hk'a dehꞈ faꞈ k'oˆ leh le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Ngaˬ yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ k'oˆ chehˇ ve nawˬ hk'a dehꞈ te. Awˬ bon jaˇ le, saˍ laꞈ ca hkaˇ bon kaꞈ, a ma te le k'oˆ k'o ngaˬ maˇ k'oˆ tcuh laˇ leh dawˇ leh ngaˬ kaꞈ k'awꞈ law nyi chehˇ ve le teˇ pawˆ. Ok, awˬ bon jaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ le Covid 19 ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ pawˆ caˉ leh teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 10600 leh awˬ hk'e 31 g'aˇ hk'e caˇ laˇ g'a taˍ ve law le. Yaꞈ nyi 10600 leh 31 g'aˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e caˇ laˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ hk'e 220 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 220 g'aˇ le. 220 g'aˇ le. Hk'e k'o chaw suh ve 220 g'aˇ hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve chaw le chaw naˬ hk'a peu-eˬ tehˆ g'aˇ ve chi awˬ hk'e 1333550 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o yaꞈ nyi caˇ laˇ gu na-e g'a ve chaw le 15417 g'aˇ yoˬ le. Chaw suh ve 220, caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 13731 g'aˇ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o caˉ leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Covid naˆ tsuhˇ g'a juˇ ve, g'a juˇ faˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ le. Yaꞈ nyi ve caˇ laˇ law k'o anˇ htaˇ ve naˉ, anˇ htaˇ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a peu-eˬ naˆ tsuhˇ g'a juˇ k'ai ve 301747838 g'oꞈ gaˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e anˇ htaˇ ve awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ teˇ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˇ ve chaw 3388105 g'aˇ. Hk'e k'o nyiˇ g'oꞈ g'a juˇ ve le, nyiˇ g'oꞈ g'a juˇ ve kaꞈ 372,592 g'aˇ law le. Hk'e te leh booster le shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ g'a juˇ ve kaꞈ 2757 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve le caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le, caˇ laˇ teˇ hpaˍ. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le shaˍ ca kaˇ bon a. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. Ceˇ maiˍ ve chi awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ ve 57 g'aˇ law mehˍ le, teˇ hpaˍ-oˬ le, 57 g'aˇ. Hk'e k'o 57 g'aˇ ve chi awˬ hk'e le Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw dawˇ a ve teˇ yanˇ leh hpehꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ le. 57 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le. 57 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chi teˇ hkui caˇ laˇ 57 g'aˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ pawˇ lo hk'a peu-eˬ ve Ceˇ maiˍ chi awˬ hk'e 7100 leh awˬ hk'e 84 g'aˇ gaˬ law le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 7184 g'aˇ yoˬ Ceˇ maiˍ. Hk'e te leh 6708 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na-e g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 423 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi caˇ laˇ awˬ suhˉ chaw suh ve chaw maˇ cawˬ sheˍ law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e 38 g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ chaw suh ve 38 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi 57 g'aˇ ve chi hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e laˬ ve naˍ, nawˬ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ a sheˍ le. Awˬ hk'e le yaꞈ nyi 57 g'aˇ ve chi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi chi Ceˇ maiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ la ve mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, ตำบลช้างคลาน le Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi kaꞈ maˇ mehˇ heꞈ law le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve le. Peuˬ aˉ leh ngaˬ hui อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ le, a naˍ โควิด awˬ moˍ awˬ suhˉ pehˉ daꞈ ve teˇ moˍ lonˉ te pehˉ daꞈ k'ai ve teˇ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve law shaˍ ca hkaˇ bon. บริษัทเชียงใหม่ Frozen Frozen Food le บริษัท hpehꞈ ve le โรงงาน teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Frozen Food ceˇ mehˍ le. Frozen Food chi ngaˬ dawˇ law k'o nawˇ mehˇ coˇ hpawˇ oˇ ve saiˍ oˇ ve โรงงาน awˬ chiˇ te kuiˬ le awˬ chiˇ oˇ ve g'awˇ caˇ hteˆ hk'e te maˇ nuˇ hpawˇ le อำเภอสันทราย yoˬ naˉ le. พนักงาน le บริษัท kanˉ te paˍ 31 g'aˇ law mehˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ le a naˍ Yaꞈ nyi pehˇ daꞈ ve awˬ moˍ lonˉ k'ai ve naˉ le, sehˆ chi teˇ g'aˇ gaˬ ve ceˇ le. Hk'aˬ nyi g'a cawˬ sheˍ naˍ maˇ suhˍ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh teˇ pawˆ ceˇ daˇ awˬ kaꞈ k'awꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le, ceˇ daˇ awˬ le, โน่น ทุ่งข้าวพวง k'oˆ ve le. Nawˉ kaꞈ kaꞈ moˍ sehˆ le, ceˇ daˇ oˇ จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ naˉ le. Hk'aˬ nyi g'a naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Nawˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ suhˍ g'aˇ k'awꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le, tehˆ g'a ve ceˇ le, aˉ nyi kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te peuˬ aˉ leh le chaw หอพัก le, ย่านเจ็ดยอด ceˇ, หมู่ 2 ตำบลช้างเผือก awˬ hk'aw lo kaꞈ le sehˆ g'aˇ lawˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh yehˬ k'a hk'aw le ตำบลสันกลาง le อำเภอสันกำแพง hpawˇ kaꞈ sehˆ g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le JD Printer หนองแฝด le อำเภอสาร Printing le อำเภอสา ตำบลหนองแฝด le อำเภอสารภี hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le a naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve chaw htaꞈ le g'a caˉ g'a mawˬ daꞈ taˉ leh a naˍ k'awꞈ pehˇ g'a veu laˇ ve awˬ awˇ g'aˇ ceˇ. A lo yaꞈ puiˉ chaw mvuhˇ yeˬ kaꞈ naˍ uˉ g'a te hkehˍ daꞈ ve k'oˆ ma le, mvuhˇ yeˬ hkawˇ bvuhˬ ve le. Hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ pehˇ g'a veu laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le a naˍ pehˇ veu laˇ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ kaꞈ awˬ nyi ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le, ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o le yaꞈ nyi le 57 g'aˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui สถิติ leh faˍ taˍ cawˇ ve อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ awˬ lawn le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve maˇ jaˇ law mehˍ le อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo 31 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ a naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. เชียงใหม่ Fossil Fossil Food k'oˆ ve ceˇ le mehˍ le. Ngaˬ g'aw hpiˆ k'o kaꞈ taˇ k'oˆ geu la le. Chi ve chaw บริษัท oˇ ve teˇ yanˇ ceˇ k'oˆ ma, mawˇ htiˆ ve ceˇ บริษัท teˇ kaꞈ hpehꞈ ve law le. Kanˉ te paˍ พนักงาน teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. พนักงาน teˇ hpaˍ kanˉ te paˍ ceˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ kaꞈ le yuˬ leh coˇ โรงพยาบาลสนาม le ศูนย์ประชุม hpawˇ le coˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yuˬ loꞈ-e leh haꞈ shaˉ k'ai-oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ 31 g'aˇ tehˆ g'a leh aˉ nyi htaˇ ve kaꞈ k'awꞈ pawˆ a k'o hk'a peu-eˬ 32 g'aˇ ceˇ le. Hk'aˬ ma k'awꞈ cawˬ heˆ naˍ maˇ suhˍ naˉ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ caˇ laˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh teˇ moˍ law k'o le ทุ่งข้าวพวง le moˍ sehˆ le อำเภอ ceˇ daˇ oˇ hpawˇ naˉ le, oˇ kaꞈ kaꞈ le aˉ nyi htaˇ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a, suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ, suhˍ g'aˇ hiˉ g'aˇ k'awˇ g'aˇ, aˉ nyi htaˇ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a leh yaꞈ nyi suhˍ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le nuˇ chaw chehˇ kuiˬ awˬ ceˇ mehˍ le maˇ awˬ ve chaw suh kuiˬ awˬ pehˇ daꞈ veu laˇ ve law ceˇ mehˍ le. Chaw suh leh awˬ moˍ hpoˆ leh naˉ le hk'aˆ hk'aw le hk'e te leh, hk'aˆ hk'aw ve ตลาดนัด awˬ hk'aw lo pehˇ daꞈ laˬ ve law ceˇ mehˍ le. ตลาดนัด le hk'aˆ hk'aw ve naˉ le, moˍ sehˆ ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอ ceˇ daˇ oˇ chi le, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo pehˇ daꞈ ve law ceˇ chaw suh kuiˬ awˬ pehˇ daꞈ veu laˇ leh le, hk'aˆ hk'aw ve ตลาดนัด hk'aw pehˇ daꞈ ve ceˇ le. Shaꞈ ca hk'a bon nawˬ coˇ ve nawˬ ve โทรศัพท์ เบอร์โทร piˇ a ve, a mvuhˇ nawˬ mawˇ tawˆ e yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hk'a peu-eˬ naˉ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด pehˇ daꞈ tawˆ la ve awˬ moˍ lonˉ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ le. Hk'e te leh ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le ceˇ haiˇ hpawˇ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le k'awꞈ nyi a shaˍ le nawˬ mawˬ laˇ ceˇ haiˇ ve awˬ hk'e le shaꞈ ca hk'a bon hpfuhˆ teh awˬ lawn le. Le ceˇ haiˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, ceˇ haiˇ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e le, loꞈ meh nawˉ lehˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ chi lehˬ nawˉ ceˇ haiˇ k'awꞈ taˆ e mehˍ le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 22 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve law le. 22 g'aˇ hk'e k'o ceˇ haiˇ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve 398 g'aˇ gaˬ law. 398 g'aˇ gaˬ law mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e 2699 g'aˇ chi awˬ gu na-e g'a-oˬ ve law le. 398 g'aˇ ve aꞈ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 368 g'aˇ cawˬ sheˍ law mehˍ le. Chi awˬ hk'e ceˇ haiˇ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi 22 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ lo laˬ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e a hpeuˇ meh shaiˉ, teˇ nyi teˇ nyi a hpeuˇ meh shaiˉ chi awˬ hk'e maˇ jaˇ law mehˍ le. Mehˍ shehˉ awˬ chi awˬ hk'e 14 g'aˇ. Oˇ, 14 g'aˇ ceˇ le mehˍ shehˉ awˬ le. Caˇ laˇ k'awꞈ nyi nyi sheˍ, 568 g'aˇ gaˬ law mehˍ ceˇ. Mehˍ shehˉ awˬ le. Mehˍ shehˉ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e mehˍ shehˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ ve mehˍ le. Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ chehˇ a. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te sheˍ le. Yaꞈ nyi 14 g'aˇ. อำเภอเมือง kaꞈ ciˉ k'awꞈ tawˆ la law mehˍ le. อำเภอเมือง hk'aw kaꞈ awˇ g'aˇ law. อำเภอเมือง awˇ g'aˇ ve chi awˬ hk'e caˇ laˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shawˍ a law k'o, 434 g'aˇ gaˬ law le. Awˇ g'aˇ hk'e k'o, Awˬ nu teˇ kaˬ law k'o awˬ hk'e อำเภอแม่จัน kaꞈ teˇ g'aˇ hk'awꞈ tawˆ la law mehˍ le. อำเภอแม่จัน hk'e อำเภอแม่จัน kaꞈ 203 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o อำเภอพญาเม็งราย k'oˆ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh อำเภอเวียงชัย le, เวียงชัย kaꞈ nyiˇ g'aˇ law le. Hk'e k'o hk'e chi ve hk'e ngaˬ hui ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo le, ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ 22 g'aˇ ve caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, a naˍ โควิด tehˆ taˍ ve chi kaꞈ le nyiˇ moˍ hk'e pehˍ ve ceˇ saˍ ca hkaˇ bon. Teˇ moˍ law k'o le สวอป k'oˆ ve naˍ hk'awˇ hk'aw caꞈ keu leh tehˆ ve le, a naˍ โควิด tehˆ ve le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, ATK le, kit k'oˆ ve le. Oˇ ve chaw chi teˇ nyi pun teˇ nyi ve โควิด tehˆ g'a ve caˇ laˇ awˬ hk'aw maˇ suhˍ keu a ve ceˇ, oˇ ve oˇ ve teˇ kaꞈ te g'a ve ceˇ. Antigen, antigen, kit, kit, kit laˇ hk'e le. A lo, ka la hkawˇ maˇ hpehꞈ law le. ATK k'oˆ ve yoˬ le, oˇ ve tehˆ tuˬ ve awˬ hk'e ehˉ le, oˇ chi ve oˇ ve yaˇ miˇ ma yaˇ hu tehˆ tuˬ hk'e le ve le, oˇ hk'e ve le. Oˇ ve aꞈ maˇ suhˍ keu a ve ceˇ mehˍ le, caˇ laˇ chaw le hk'e k'o nyiˇ kaꞈ pehˍ a ve ceˇ hk'e k'o, hteˇ k'oˆ k'o le caˇ laˇ chaw chaꞈ kehˉ maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve tehˆ g'a ve chaw chaw maˇ pawˆ keu a heˆ. Chaw kaꞈ maˇ pawˆ keu a, chaw aˉ nyi chaw hawˉ k'awꞈ tehˆ a ve oˇ ve teˇ maˬ tehˆ g'a ve. Teˇ จังหวัด le le kaꞈ oˇ hk'e te a ve diˇ diˇ le hk'e k'o, chi ve, chi ve awˬ hk'aw tehˆ g'a ve kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve le. Antigen test te a teˇ moˍ k'awꞈ nyi nyi law k'o maˇ jaˇ law mehˍ le ve teˇ hpaˍ-oˬ. Tehˆ g'a ve maˇ jaˇ le. Mehˬ shehˉ chi awˬ le, mehˬ shehˉ chi awˬ hk'e, mehˬ shehˉ mehˬ caˇ ma maˇ k'awꞈ cawˬ law, oˇ hk'e te tehˆ ve k'awꞈ nyi k'o. Hk'e k'o chi ve, chi oˇ ve oˇ ve teˇ kaꞈ tehˆ g'a ve chaw suhˉ teˇ pawˆ yawˇ ve chaw สวอป naˍ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ htaˇ caˇ laˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ pawˆ loꞈ la ve ceˇ. Chi a naˍ โควิด hpawˇ kanˉ te chehˇ ve le, caˇ laˇ g'awˆ paˍ le yawˇ hui chi hk'e te hto tzuhˬ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ a ve chi hk'a peu-eˬ ve le, nyiˇ moˍ pehˍ a ve ceˇ le, teˇ moˍ law k'o สวอป k'oˆ ve le naˍ hk'aˇ caꞈ keu leh tehˆ a ve teˇ yanˇ le. สวอป k'oˆ naˍ hk'awˇ hk'aw oˇ ve, juˇ keu ve, oˇ ve, aˉ taˍ duˇ ehˉ juˇ keu leh te leh awˬ hk'e oˇ ve saˍ laˇ duˬ te a leh coˇ juˇ keu leh oˇ ve nuˇ hk'e le, nuˇ hk'e naˍ hk'awˇ hk'aw ve awˬ g'uiˬ a juˇ keu a leh oˇ ve tehˆ a ve teˇ moˍ. สวอป k'oˆ ve le oˇ ve, hk'e te leh teˇ yanˇ law k'o, ATK le oˇ ve a tehˆ tuˬ ve awˬ hk'e ehˉ le chi teˇ hkui le, naˆ tsuhˇ hawˉ kuiˬ saiˍ suh kaꞈ tehˆ leh hawˇ kaꞈ cawˬ suhˉ yoˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ le nawˬ leh awˬ to maˇ sawˉ meuˇ law k'o ca lawˬ e leh tehˆ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ nyiˇ moˍ hk'e k'ai ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi tehˆ g'a ve chi kaꞈ le teˇ pawˆ naˍ laˇ k'o le chaw paˉ ve สวอป teˇ yanˇ k'awꞈ te tehˆ leh le, โรงพยาบาลสนาม awˬ hk'aw lo teˇ laˇ boꞈ k'awꞈ te loꞈ e leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai ve ceˇ. Chi kaꞈ le na g'a tuˬ loˍ ve naˉ le awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, a ma te tehˆ g'a ve maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ caˇ laˇ chi maˇ heˆ tawˆ la ve k'oˆ ve le. Chi ve aꞈ caˉ daꞈ laˬ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ca na veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui tehˆ g'a ve chi oˇ hk'e le chi ATK chi tehˆ law k'o 900 hpaˆ law mehˍ le. 969 g'aˇ ve law. Ceˇ hehˇ ve k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e maˇ jaˇ ve law mehˍ le, a laˬ hk'e teˇ hinˉ hinˉ ve law. Maˇ heˆ, chi ve hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve chi yaꞈ nyi tehˆ g'a ve chi chi teˇ hk'aˇ ve 20 g'aˇ chaw kaꞈ kaꞈ le, chi ve 20 g'aˇ chi cawˬ paˉ teˇ chaw g'a nyi ve law k'o, chi hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve. Yaꞈ nyi ve nawˬ tehˆ g'a oˇ ve tehˆ g'a ve k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi ve chi hk'a peu-eˬ ve 900 hpaˆ ve le. Chi awˬ hk'e yawˇ oˇ ve htaiˇ hkawˇ k'oˆ k'o, htaiˇ hkawˇ maˇ heˆ, kaˇ laˇ k'o yawˇ antibody k'oˆ k'o oˇ hk'e ve tehˆ ve k'oˆ chehˇ ve k'o, tawˇ pa law k'o nawˬ oˇ ve naˆ tsuhˇ g'uiˬ keu piˇ k'o, awˬ suhˉ paˍ ve naˉ le, awˬ suhˉ paˍ la ve hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ ve le, oˇ ve oˇ ve teˇ hk'aˇ naˉ le hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve a ma te caˇ laˇ k'o maˇ, chi maˇ heˆ tawˆ la ve a naˍ pehˉ daꞈ ve k'o chaw chi ma ma k'oˆ leh le laiˉ hkawˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw chi kaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon le. Hk'a lonˉ cawˬ ve law le, awˬ hk'a lonˉ, awˬ hk'a lonˉ nyi hk'a cawˬ ve le. Taˍ naˍ leh oˇ ve swab te leh tehˆ g'a ve, oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve a k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ ve a ciˉ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'a na k'ai peuˬ le Ceˇ maiˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ, 57 g'aˇ. Ceˇ haiˇ hpawˇ 22 g'aˇ. พะเยา hpawˇ nyiˇ g'aˇ. จังหวัดน่าน k'awˇ g'aˇ. จังหวัดแพร่ hkawꞈ g'aˇ. ลำปาง hpawˇ shehˆ g'aˇ. ลำพูน hpawˇ 23 g'aˇ. แม่ฮ่องสอน 26 g'aˇ. แม่ฮ่องสอน hpawˇ k'awꞈ maˇ la law mehˍ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve le. Chaw yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh ve awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ haˆ meuˇ a hpawˇ maˇ g'a laˇ leh le, iˉ kaˆ mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ peuˬ aˉ heˆ ve le chi a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a le. โควิด awˬ lawn k'oˆ peuˬ le. K'oˆ peuˬ le hk'e k'o, น้ำลี ceˇ. น้ำลี้ chaw จังหวัดลำพูน awˬ hpawˇ ve le. K'o อำเภอลี้ ve iˉ kaˆ. จังหวัดลำพูน le. Le mvuhˇ hpawˇ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ lawˬ น้ำลี้ k'oˆ ve chi biˇ siˆ tawˆ la leh le, yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ iˉ kaˆ loꞈ la chehˇ awˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le จังหวัดลำพูน อำเภอลี้ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ loꞈ htaiˉ mehˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ le yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ te leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ laˬ k'o maˇ g'a htuꞈ nehˆ e tuˬ, iˉ kaˆ maˇ g'a nehˆ e tuˬ naˉ le mvuhˇ kuiˬ awˬ gu tehˆ loˬ tehꞈ k'oˆ leh le chi teˇ hkui จังหวัดลำพูน awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ สติ piˇ laˇ chehˇ awˬ lawn. Ponˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e อำเภอลี้ hpawˇ chi guˇ chuˆ jaˇ. Iˉ kaˆ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ naw iˉ kaˆ taw kuiˬ ve, iˉ kaˆ taw kuiˬ g'uiˬ po lonˉ k'o iˉ kaˆ maˇ cawˬ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e yawˇ tcuh laꞈ tcuh laꞈ haˉ yaꞈ la ve le, awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ k'aˉ yaꞈ la ve, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh laˬ ve chi le, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ mehˍ le chi ve. Oˇ ve iˉ kaˆ lawˬ น้ำลี้ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la oˇ loꞈ la maˇ leh naˉ le iˉ kaˆ uiˍ g'a laˇ ve le. Iˉ kaˆ uiˍ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ lawˬ chi biˇ siˆ tawˆ la leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ yaꞈ k'aw hk'oˆ iˉ kaˆ lonˉ tawˆ la awˬ ceˇ nyiˇ nehˆ te leh, hk'e k'o le chi teˇ hkui สติ te leh faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน hpawˇ kaꞈ le, le สติ piˇ laˇ chehˇ oˬ le, สติ piˇ laˇ chehˇ oˬ le chi kaꞈ le. Hk'e k'o chi yaꞈ puiˉ haˉ laˇ suhˍ ve mehˍ le. Iˉ kaˆ yaꞈ la jaˇ awˬ ceˇ chi iˉ kaˆ lawˬ, iˉ kaˆ lawˬ อำเภอลี้ oˬ ve แม่น้ำลี้ k'oˆ ve ceˇ. แม่น้ำลี้ k'oˆ ve chi awˬ ve yaꞈ hk'aˇ guˇ chuˆ teˇ tcuhˉ k'o iˉ kaˆ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ te yaꞈ nyi awˬ hk'e, coˬ hk'oˆ k'ai ve law mehˍ le, coˬ hk'oˆ k'oˆ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o mawˇ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ shaˉ tiꞈ kaꞈ mawˇ teˇ taw chehˇ ve le. K'awꞈ hpaˆ yaˇ nyi chehˇ ve le. Iˉ kaˆ uiˍ g'a laˇ ve le saˍ caˬ hkaˇ bawˬ le. Nawˬ hui maˍ laˇ maˇ g'a leh le hk'e k'o chi hk'e hpehꞈ awˬ ve naˉ le nyiˇ nehˆ te iˉ kaˆ yaꞈ la chehˇ awˬ ceˇ. Hk'e k'o mawˇ mvuhˇ kuiˬ awˬ ti awˬ gu tcuh tehꞈ loˬ tehꞈ k'oˆ leh le สติ piˇ laˇ chehˇ awˬ ve naˉ le chi kaꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดลำพูน อำเภอลี้ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ liˇ biˇ siˆ tawˆ la chehˇ ve awˬ lawn naˉ le. A lo shiˉ la jaˇ neˬ chi ve iˉ kaˆ chi nawˉ iˉ kaˆ nawˉ po lonˉ taw kuiˬ na chi hk'e le k'ai piˇ k'o a haiˬ. Teˇ taw taw taˆ la le chi awˬ hawˉ ceh k'ai sheˍ ve le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'aw hk'oˆ chi yaꞈ k'aw daꞈ laˇ saˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Yaꞈ k'aw maˇ daꞈ, yaꞈ k'aw maˇ daꞈ awˬ hk'oˆ a k'o kaˇ kaꞈ k'ai haˍ jaˇ le. Piˇ laˬ miˬ yaꞈ k'aw maˇ sehˉ a ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o yaꞈ k'aw liˆ ve le. Hk'e k'o kaˇ teˇ hpaˍ loꞈ e kaꞈ haˍ ve hk'e hk'e laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve aꞈ ma hk'aˆ naˉ chi บ้านปิดทอง k'o naˉ ปิดทอง hk'aˆ le อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่. Chi teˇ hkui hk'aˆ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. 36 g'aˇ ve aˉ nyi htaˇ ve mehˍ. Aˉ nyi htaˇ ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve, peuˬ laˇ htaˇ laiˉ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve 36 g'aˇ tehˆ g'a-oˬ ve ceˇ chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh yaꞈ nyi tuˉ k'awꞈ suhˉ ma k'awꞈ tawˆ la law le. Hk'e te leh mawˇ teˇ hpaˍ loꞈ e ve ceˇ. Loꞈ e leh yaꞈ k'aw maˇ daꞈ law ceˇ le hk'e hk'e laˬ laˬ haˍ ve le. Le hk'e k'o haˍ ve naˉ le awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw awˬ baˬ tawˆ la tuˬ kaꞈ haˍ ve. Hk'e k'o awˬ baˬ chehˇ a ve awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e tuˬ kaꞈ haˍ ve le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ daꞈ kaꞈ yaꞈ k'aw g'aˆ baˬ leh gu a gu a leh le, yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ k'o juˇ leh le, kaˇ caꞈ kuiˬ k'o caꞈ leh loꞈ e leh le naˬ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e ceh le k'oˆ k'o yaꞈ k'aw liˆ jaˇ ve k'ai maˇ gaˬ ve phone ve kaꞈ k'awꞈ taˆ ve maˇ gaˬ ve chi teˇ hkui suhˆ hteh k'o lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hteh keu a piˇ law le yaꞈ k'aw hk'oˆ a. Gaˆ baˬ gaˆ baˬ leh loꞈ e a ve ceˇ. Hk'e saˍ laꞈ g'uˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ loꞈ e ve hk'aˬ hk'e te loꞈ e law k'o, suhˆ tehˉ k'o lonˉ hpfuhˆ baˬ law le yaˇ miˇ ma kaꞈ, yaˇ miˇ ma kaꞈ oˇ ve yawˇ hui พยาบาล teˇ g'aˇ naˉ, yawˇ kaꞈ suhˆ tehˉ k'o kaꞈ hk'e te cawˬ baˬ hpfuhˆ baˬ leh hk'e te loꞈ e law le yaꞈ k'aw kaꞈ liˆ jaˇ ve. Yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ k'o g'a juˇ ve ceˇ, kaˇ caꞈ kuiˬ k'o g'a caꞈ leh g'a loꞈ e ve ceˇ mehˍ le. Haˍ jaˇ law le hk'e k'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le a shu yawˇ hk'aˆ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ faˍ cawˇ law le. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw k'ai k'ai laˬ laˬ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ kaꞈ le yaꞈ k'aw maˇ daꞈ. Hk'aw hk'oˆ awˬ k'o piˇ laˬ miˬ sehˉ a laˇ maˇ sehˉ laˇ. Piˇ laˬ miˬ kaꞈ maˇ sehˉ meuˇ hk'aw k'o hk'e piˇ laˬ miˬ sehˉ kaꞈ dawˆ paˆ dawˆ paˆ leh k'awꞈ te guiˇ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ chaw k'o yaꞈ k'aw maˇ daꞈ le. Nawˉ nehˆ pehˬ lonˉ g'a vaˇ to ve chi nyi tcuhˉ law k'o, hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ leh le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le chi ve kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le hk'e k'o, a ciˉ k'awꞈ k'oˆ cawˬ heˍ leh le น้องจีน่า le a lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ liꞈ sa taˇ le a lo chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lawn teˇ g'a yuˬ daꞈ chehˇ ve le liꞈ sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ le. Yaꞈ nyi tuˉ k'o yaˇ miˇ ehˉ chi น้องจีน่า โรงพยาบาลนครพิงค์ awˬ hk'aw lo le yawˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ jehˇ ca leh tehˆ nyi leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai chehˇ law le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ le hk'a peu-eˬ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ruˆ hk'a di hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ ceˇ le saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'a di ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ le yaꞈ nyi hk'a di a shu suhˍ law k'o a ciˉ k'oˆ kuiˬ a laˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tuˉ k'o le chi na liꞈ-oˬ le aˉ hpaꞈ chaw maˇ k'oˆ sheˍ ceˇ k'oˆ ma hk'aˬ hk'e kaꞈ le taˍ nyuꞈ kaꞈ cehˬ na chehˇ ve hehˉ le teˇ yanˇ law k'o taˍ nyuꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ liꞈ sa taˇ te paˍ hpawˇ le maˇ piˇ a laˇ heꞈ ve naˉ le teˇ yanˇ law k'o a teˇ hkui ruˆ hk'a di le luˬ e la dawˇ leh le teˇ yanˇ yanˇ law k'o hk'a peu-eˬ maˇ hto laˇ heꞈ ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tuˉ k'o le a siˍ-oˬ, a siˍ-oˬ, a siˍ-oˬ k'oˆ ve le yawˇ htaꞈ kaꞈ le taˍ nyuꞈ yuˬ tiˍ a ve mehˍ le. Hk'e te leh yawˇ awˉ lawˉ teˇ hk'aw haˍ piˇ a ve chaw saˍ ca hkaˇ bon yaˇ ehˉ a awˬ pa awˬ e geh awˬ yuˬ hpaˆ k'ai ve k'oˆ laˇ hk'e k'oˆ le. Le awˬ pa awˬ e geh awˬ le yuˬ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ le maˇ peuˬ heꞈ ceˇ le. Awˬ lawn awˬ hk'e taw awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ le g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ sheˍ ve ceˇ mehˍ le. G'aꞈ hpfuhˆ chehˇ sheˍ ve ceˇ, g'aꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve le. G'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Cehˬ na piˇ chehˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, taˍ nuꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, chi hk'e ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o yawˇ teˇ tiˉ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Le hk'e k'o chi ve kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le, taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kanˉ te maˇ peuˬ taˍ heˆ law le. Nawˬ kaꞈ hk'aˆ hk'aw kaꞈ loꞈ e leh awˬ te awˬ kaꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ heˆ ve le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e, yaꞈ shawˉ ngaˬ teˇ maˬ hk'aoˍ g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e nawˉ, kehˉ nehˬ hpawˇ kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e, mawˇ hpiˇ jehˬ awˬ kaꞈ k'ai ve k'o a paˉ le oˇ ve, ca g'aꞈ na ve na shiˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Hk'aˬ hk'e te leh hk'e taw taw suhˍ ve le, hk'aˬ hk'e te leh hk'e taw taw a lo ca cawˇ daꞈ e ve le teˇ yanˇ le le a kaꞈ le, laiˉ ceuˬ ve hpawˇ g'aꞈ chaꞈ k'ai chehˇ lawˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ maw maw law k'o le, awˬ tehˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw le, faˉ maˇ poˬ ceˇ. Yaꞈ nyi maˇ tawˆ la kaꞈ teˇ nyi law k'o tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ law k'o faˉ maˇ poˬ ceˇ le. Haw paˍ lonˉ teˇ hkeh suh leh aˉ hpaꞈ chehˇ beh k'o beh peuˬ-oˬ laˇ. Aˉ hpaꞈ k'o leh pehˇ suhˍ hpaꞈ lonˉ maˇ jaˇ maˇ hkui ve hoˆ a kaꞈ beh maˇ faˉ, beh faˉ maˇ peuˬ le. Le awˬ paˍ lonˉ suh ve le. Htaiˇ hkawˇ k'oˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ tehˬ ve awˬ lawn chi le hk'aˬ hk'e kaꞈ faˉ maˇ poˬ le. Yaꞈ nyi maˇ tawˆ la kaꞈ teˇ nyi law k'o le awˬ tehˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi paˍ k'oˆ ve le laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ shawˉ meuˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ law ceˇ le. Oˇ hk'e ceh teˇ k'oˆ g'a ve ngaˬ hui kaꞈ le. Awˬ leuˉ law k'o liꞈ sa taˇ g'a law naˍ ve naˉ le. Le chi kaꞈ le saˍ ca hkaˇ bon a. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ sa taˇ k'awꞈ kaˇ ve le ฟ้าทะลายโจร le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ve chi kaꞈ Laˇ huˍ miˬ paˇ kaꞈ โควิด haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te yehˇ tawˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ฟ้าทะลายโจร le a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ naˉ le. Chi ve awˬ hk'e สมุนไพร le naˆ tsuhˇ shiˉ geu naˆ tsuhˇ shiˉ hpaꞈ naˆ tsuhˇ hpawˇ ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve law k'o awˬ hk'e chi ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ meuˍ ve chi awˬ hk'e, ponˬ laˬ htaˇ law k'o awˬ hk'e, chi ngaˬ hui chaw naˬ HIV geh ve chaw htaꞈ yehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ pawˇ yehˇ chehˇ ve k'oˆ ve hk'e k'o oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ ve k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ te tawˆ paˍ kaꞈ peh jaˇ hk'e te leh awˬ pawˉ kaꞈ k'awꞈ peh jaˇ k'oˆ ve chi teˇ hkui shaˍ teꞈ g'a te ve le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve naˆ tsuhˇ chi teˇ g'uiˬ yehˇ ve kaꞈ awˬ pawˉ k'awꞈ cawˬ ve le. ฟ้าทะลายโจร maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ k'awꞈ keu k'awꞈ pawˆ leh k'awꞈ hawˇ ve บอระเพ็ด k'oˆ ve keu ve law le. ฟ้าทะลายโจร k'oˆ ve chi yawˇ hk'aw yawˇ dawˬ law k'o le, awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ ve kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ haw ceh chehˆ keu leh dawˬ kaꞈ hk'aˇ jaˇ ve k'oˆ ve, hk'aˇ jaˇ ve hk'e hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'aˇ law k'o บอระเพ็ด k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve oˇ hk'e le hk'aˇ ve yoˬ. Hk'aˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ bon le, naˆ tsuhˇ awˬ bon chi awˬ hk'e ฟ้าทะลายโจร chi awˬ hk'e awˬ pfuhˇ ma teˇ g'aꞈ dawˆ pehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ บอระเพ็ด บอระเพ็ด chi awˬ hk'e yawˇ teˇ ceuˬ naˉ, yawˇ kaꞈ yawˇ naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ jaˇ hk'a shuˍ ve le. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yehˇ leh naˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ leh na e ve kaꞈ laiˉ hinˉ g'a gaˬ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ le awˬ meuˬ g'aˇ k'ai ve le ฟ้าทะลาย โจร yehˇ leh awˬ hk'e laiˉ g'aˇ kaꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ maˍ chehˇ ve le. Hk'e k'o, suhˆ geu naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve naˉ le ฟ้าทะลายโจร kaꞈ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ aˉ k'aˉ tzuhˬ ca tiꞈ a kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˇ cehˬ hkawꞈ cehˬ tiꞈ a mehˍ le. Hk'e k'o hk'e a tcuhˉ mawˇ a laˇ k'o yawˇ awˬ viˆ viˆ leh awˬ suhˍ awˬ yawˇ cawˬ a laˇ k'o hk'e ca lawˬ la hpehꞈ ve yoˬ le. Pehꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ, pehꞈ k'ai puiˉ ve ceˇ le. Ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ caˉ leh awˬ hk'e haꞈ shaˉ tehˬ leh awˬ hk'e k'awꞈ piˇ a k'o yaꞈ Laˇ hu yaˇ chaw hpawˇ hpawˇ ve kaꞈ heuˆ gaˇ k'o naˉ nyi le. Le hk'e le a maˇ cawˬ heˆ le na. Hk'e k'o caˉ leh chi teˇ hkui awˬ hk'e comment teˇ g'aˇ k'awꞈ g'aw k'ai le yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e โทรศัพท์ te maˇ hpehꞈ laˇ. Keˍ chiˆ te leh awˬ hk'e haˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ, a sheh teˇ hkui oˇ awˬ shaˍ ma teˇ g'aˇ le yawˇ biˇ ve paw nyi te leh awˬ hk'e bon lawˬ kuiˬ teˇ hkui k'ai leh le, dawˇ nawˇ ve paw nyi. Hk'e k'o, oˇ kaꞈ teˇ hkui k'awꞈ gaˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'eun kaꞈ hk'a leh maˇ k'awꞈ k'ai law, a htoꞈ ma te leh naˍ maˇ shiˍ le. Awˬ hk'eun chi teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'e maˇ hpehꞈ jaw ve kaꞈ kawehˉ jaˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Hk'e kaꞈ chi k'oˆ a laˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve chi hkui ngaˬ oˇ ve yehˬ miˉ kaꞈ k'awꞈ dawˆ hoˆ a ve le, awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ leh hk'e te leh eh k'awꞈ hpaw a ve. Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bawˬ nawˬ ve โครงการ le, a shaꞈ caˉ leh haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ awˬ lawn kaꞈ le, a ciˉ k'oˆ piˇ a cawˬ leh le, yaꞈ nyi kaꞈ hpu taˇ loꞈ la ve cawˬ le. Shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve le, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve naˉ hk'e k'o hk'e, a chi teˇ hkui awˬ hk'e a miˉ htaˇ ngaˬ zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a k'ai te laˇ ma, taˇ kuiˇ taˇ kuiˇ g'aꞈ hk'e te leh teˇ pawˆ liꞈ teˇ cawˆ lonˉ k'awꞈ bvuhꞈ leh awˬ hk'e le โครงการ a shaꞈ caˉ ve, nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ kaꞈ a shaꞈ caˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'e peuˬ laˬ htaˇ te jaw chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve le, baꞈ maˇ cawˬ leh a shuˉ yaꞈ teˇ hpaˍ maˇ ga, laˇ htaˇ baˇ maˇ ga ve a pa taw g'a caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ pon, โครงการ oˇ teˇ maˬ te chehˇ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu taˇ loꞈ la ve kaꞈ, teˇ meunˍ hpaˆ g'a ve le. Hk'e te leh a miˉ htaˇ oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ leh kaꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la lawˬ le. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve kaꞈ, awˬ meh awˬ hk'e na heh le, na heh caˬ htawˇ meh ve lawˬ le. Yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ meunˍ teˇ hinˉ hpaˆ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ nawˬ awˬ baˬ kehˉ awˬ chehˇ ve ceˇ le, awˬ viˉ ma yawˇ le, yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ lawˬ. Chi awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve Facebook hk'aw teˇ maˇ g'a post laˇ sheˍ le, a shi teˇ hkui loꞈ la ve awˬ lawn hpehꞈ ve a pa taw leh, hk'e k'o awˬ hk'e chi awˉ lawˉ te law chi awˬ hk'e a shaꞈ caˉ ve le, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le, haꞈ g'awˇ yaˇ awˬ pon k'oˆ leh awˬ hk'e โครงการ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e mawˇ ca vuiˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a vuiˬ sheˍ. A ma te leh k'o kanˉ kaꞈ maˇ taˇ le, kanˉ kaꞈ kiˬ jaˇ hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o ngaˬ ve kanˉ lonˉ kaꞈ baꞈ te leh awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ k'o teˇ hkui ca g'uiˇ vuiˬ dawˇ k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ la laˇ k'o ca vuiˬ maˇ hpehꞈ sheˍ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hpu kaꞈ teˇ deˉ g'a ve pa taw leh haˆ vaiˇ chaw ve awˬ hk'aw lo haˆ ca vuiˬ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ feu laˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ dawˇ chiˇ gaˇ chiˇ leh hkawꞈ chi ta hk'e awˬ leuˉ te tuˬ te a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e a teˇ hkui lawˬ hpehꞈ awˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ ca la kuiˬ tcuh laˇ le, teˇ pawˆ tiˉ le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ law teˇ law chi awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ caˉ ve yoˬ naˉ chi kaꞈ hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo COVID hpehꞈ leh awˬ hk'e le, COVID hpehꞈ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ naˆ yaw kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh awˬ hk'e ฟ้าทะลายโจร tehꞈ k'oˆ ve le. Chi ve ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ teˇ ha htuˉ hpaˆ hk'e feu taˆ piˇ a leh awˬ hk'e yehˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le daꞈ a lawˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ la ve le. Yehˇ nyi leh daꞈ a lawˬ, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ mehˉ awˬ lawn caˇ keu dawˬ keu a leh hk'e k'oˆ ve le. Chi a pa taw leh chi teˇ hkui awˬ hk'e a suhˉ htaˇ ponˬ laˬ ve, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ kaꞈ teˇ pawˆ chaw naˬ k'awꞈ peh jaˇ ve ceˇ. Coˇ hk'e te leh oˇ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ dawˇ maˇ jaˇ laˇ leh mehˉ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'ai te laˇ leh le, nyi ma kaꞈ shuˍ shaꞈ jaˇ te leh, hk'e te leh oˇ hk'e te leh chaw saˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ hpaˍ le awˬ chawˇ awˬ paˆ hui teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ keu piˇ a leh chi teˇ hkui awˬ hk'e hpu deˉ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ taˇ loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui shaw hpoˆ chehˇ ve hpu deˉ chi teˇ deˬ leh awˬ hk'e teˇ deˬ g'a laˇ law k'o ฟ้าทะลายโจร le teˇ pawˆ tiˉ mvuhˇ awˬ naˆ tsuhˇ shaiˍ k'ai leh ca vuiˬ leh awˬ hk'e awˬ hteˆ k'awꞈ te leh feu laˇ tuˬ yoˬ le, feu piˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo feu piˇ k'ai ve kaꞈ feu piˇ haˍ law. Yaꞈ hk'aˇ feu piˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'o pa haˉ chi ma ma maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ hpehˇ tawˆ e ve chi kaꞈ pa haˉ chiˉ cawˬ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ ga daꞈ ve le, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ga daꞈ ve โครงการ nyiˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu taˇ laˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, naˆ tsuhˇ ca vuiˬ leh awˬ hk'e taˇ laˇ gaˇ law k'o naˆ tsuhˇ shaiˍ kaꞈ ngaˬ k'oˆ a laˇ k'awꞈ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e naˆ tsuhˇ chi awˬ teˇ hteˆ ve aꞈ 120 baꞈ g'a vuiˬ ve le. 120 baꞈ k'oˆ a kaꞈ hpehꞈ le. Hk'e k'o 120 baꞈ ve chi teˇ ha shiˍ cawˬ ve, teˇ ha shiˍ cawˬ ve chi teˇ shaiˍ mehˆ lo awˬ kaˍ nu ve k'o ngaˬ maˇ laˆ law le. Awˬ kaˍ nu chi awˬ hk'e pawˇ ve lo yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ Choˬ kaꞈ ve saiˍ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e yawˇ hawˇ laˬ ve kaꞈ 30 40 hk'awꞈ gaˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ leh, yawˇ awˬ to yawˇ htawˆ hkanˍ laˇ ve ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ceˇ maiˍ htawnˍ yaˇ kaꞈ awˇ ngaˇ hiˉ g'aˇ kaꞈ yawˇ jehˬ ca yuˬ la ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, ceˇ maiˍ htawnˍ yaˇ naˆ ve naˆ, COVID 19 hpehꞈ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yuˬ ve kaꞈ chi ฟ้าทะลายโจร caˇ leh na ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le chi ve awˬ ngaˬ hui ga daꞈ k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ taˇ laˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, โครงการ nyiˇ maˬ cawˬ ve le. Teˇ maˬ law k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve awˬ pon, teˇ maˬ law k'o le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve le, a naˬ COVID hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร chi g'a dawˬ a k'o, taˍ hpehꞈ gehˇ heꞈ htaˇ le haˆ g'a dawˬ a k'o, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ mehˇ leh le, naˬ kaꞈ maˇ g'a naˬ maw law ceˇ, hkehˇ la ve law ceˇ. Awˬ pfuhˇ ma chi awˬ hk'e le, COVID chi awˬ hk'e awˬ pfuhˇ ma chi awˬ hk'e teˇ nyi nyiˇ nyi shehˆ nyi htaˇ chi awˬ tsuhˇ hpoˆ k'aw laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ loꞈ e law ceˇ k'oˆ ve, hk'e k'awꞈ k'aw hpuiˇ suh k'aˉ ve le, chaw baˬ hkawˇ chi chehˇ heꞈ ve naˉ hk'e k'o, naˆ tsuhˇ chi ve haˆ caˇ keu dawˬ keu a law k'o le, awˬ pfuhˇ ma chi mehˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le taˇ laˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le taˇ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui kaꞈ laiˉ g'aˇ tuˉ k'o g'a ga taˇ laˇ oˬ le. Teˇ diˬ ehˉ gaˬ la oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw teˇ nyiˇ ha g'aˇ awˬ pon hk'e feu piˇ gaˇ ve le g'a feu awˬ k'o le, nyiˇ ha shehˆ ha g'aˇ kaꞈ leuˉ leh shaˍ daꞈ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui yawˇ hui geh awˬ a naˬ COVID hpehꞈ ve maˇ ve ceˇ le, teˇ viˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, laiˉ viˇ le. Hk'aˬ kaꞈ piˇ ve laiˉ mui le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ maˇ k'oˆ keu laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ na la hpehꞈ ve le. Hk'aˬ kaꞈ paˇ awˬ ga piˇ ve chi le, awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ na la hpehꞈ awˬ le. Hk'e k'o hk'e a ciˉ hpehꞈ haˍ ve chi awˬ hk'e, a shu teˇ g'aˇ ga piˇ ve, nawˬ ga piˇ ve hk'awꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ e ve le, oˇ ve chi kaꞈ g'aꞈ na kaꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh nyi ma cawˬ leh taˇ ga piˇ gaˇ ve, haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e taˇ piˇ gaˇ ve, naˆ tsuhˇ vuiˬ taˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ heˆ leh awˬ hk'e photo oˇ laˇ leh nawˬ ciˉ caˬ vuiˬ piˇ a k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e chi awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ caˉ sa taˇ teˇ pawˆ le k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ moˍ law k'o meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve, nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e a naˬ a gawˬ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e g'a tuꞈ hkanˍ ve le, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a cawehˇ suh ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le hk'e k'o awˬ hk'e chi ve nyiˇ law kaꞈ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ jawˇ awˬ โทรศัพท์ te loꞈ la laˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ hk'e โทรศัพท์ haꞈ laˇ maˇ g'a awˬ ma te le k'o โทรศัพท์ oˇ teˇ maˬ kaꞈ oˇ ve k'awꞈ te a le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e k'awꞈ ถ่ายทอดสด te chehˇ ve โทรศัพท์ nyiˇ hkui shehˆ hkui g'a yehˇ leh Hk'e le hk'e k'o chi teˇ hkui comment loꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a yoˬ le. Suhˍ piˇ kaˇ piˇ daꞈ ve awˬ lawn peuˬ le. Hk'e k'o mehˆ a hpai k'oˆ leh chehˇ sha piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chaw ceuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve le le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Htaiˍ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh teˇ haˉ le le awˬ lawn sa taˇ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha nawˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ kaꞈ co co naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Iˉ sehˉ caˬ ngehˆ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ haˉ caˬ suhˉ k'oˆ leh le ngaˬ hui meh naˬ hkuˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Ngaˬ hui geh kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le yaꞈ puiˉ le. Siˉ naˍ caˬ bon k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ le. Mehˇ dawꞈ deh hk'aˇ awˬ kaꞈ le, mehˇ dawꞈ deh k'o ดอยสะเก็ด hpawˇ le ceˇ maˬ yoˬ le. Htiˇ da raˇ paw saˍ kaꞈ le zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, caˬ lawˇ caˬ lawˇ meh ve k'oˆ leh le. Hto laˇ ve oˬ hoꞈ taˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ le, hoꞈ taˍ le. Yaˇ hpu hpawˇ hk'a mvuh k'oˆ leh le teˇ haˉ le le awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ gawˬ la jaˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ le. Maˍ heˆ tehꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Cheu chi chi k'oˆ leh le เวียงแก่น hpawˇ ve chaw สันติ บ้านสันติพัฒนา chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Hkanˍ haˍ jaˇ k'oˆ leh le meh ve teˇ g'aˇ le. Maˇ la mehˍ haw jaˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ la mehˍ haw jaˇ mehˍ naˆ k'o mvuhˇ hpawˇ ceˇ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ le. Teˇ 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 feu laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh meh puˇ lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. บ้านพักพระพร ค่ะ ceˇ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, iˉ sehˉ caꞈ ngaˆ le. บ้านโป่งพัฒนา hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ cehˬ laˬ ve ceˇ le, suˍ niˉ saˍ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le. คุณแม่น้องกุ๊กกิ๊ก k'oˆ leh สวยหล่อจังค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. ดายีละ caˬ teuˉ k'oˆ leh เสื้อสวยจ้า ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Meh suiˉ chehˇ ve บ้านพักผ่อน ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ haˉ le le le, teˇ haˉ le le ngaˬ hui Mehˬ Sawˉ lawˇ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ sawˉ ca yawˬ k'oˆ leh, ngaˬ hk'aˆ chaw yoˬ-ehˍ chi, ci naˇ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le, eˬ le, yawˇ hui hk'aˆ chaw ceˇ le, paˍ saˇ hk'aˆ chaw ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn kaˇ laˇ ve ceˇ yoˬ mehˍ le, awˬ e awˬ pa teˇ g'aˇ le le, สติ taꞈ hk'a dehꞈ, yaˇ ehˉ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ceˇ mehˍ le, chi beuꞈ ve chaw yaˇ chaw kawˆ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn kaˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, yaˇ ehˉ teˇ moˍ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Eˬ caˬ suhˉ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ zuhꞈ kuiˬ hk'aw zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Nawˉ miꞈ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ viˉ ma suˍ niˉ saˍ k'oˆ leh le, บ้านโป่งพัฒนา ฝนไม่ตกค่ะ ceˇ. A laˇ mehˍ sehˆ paˍ เด็กแรกเกิด รัฐบาลช่วยไหม เด็กแรกเกิด haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ paw la ve law k'o le, nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ pa taw maˇ k'oˆ เทศบาล awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ htaꞈ รัฐบาล ga laˬ ve โครงการ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ meh caˇ laˇ ca keu leh ca lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ aˉ leh, hehnˇ hehnˇ k'oˆ leh le, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Caˬ suhˉ caˬ tawˆ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maˍ laˇ neˬ ceˇ, maˍ laˇ maˇ g'a leh yoˬ-ehˍ, maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Uˉ cawˇ a sheh ngaˬ uˉ mvuhˇ yeˬ laˬ yaꞈ k'aw le iˉ kaˆ htuꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ le awˬ ha le. Oˇ, awˬ bon daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Eˬ, peˇ to hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ teˇ haˉ le le. รัฐบาล สามารถ hpu htaꞈ paˍ ka laˇ tuˬ laˇ ceˇ le, cawˬ tuˬ yoˬ le. Na mvuhˇ laˇ uiˉ k'oˆ leh le, eˬ le law na mehˍ le liꞈ sa taˇ le. Sehˉ mvuh kuˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le, suˍ htiˇ daꞈ caˬ sehˉ k'oˆ leh le. Sehˉ mvuh kuˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ-oˬ ceˇ le, eˬ le. Hoˇ paˍ hawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, hoˇ paˍ hawˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, maˇ raˆ caꞈ naˆ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui geh awˬ ceˇ hk'aˬ kaꞈ le na le. Mehˬ haw shaˉ hpawˇ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon a, 26 g'aˇ, 26 g'aˇ ceˇ mehˍ le maˇ law mehˍ le. Saˍ laꞈ ma leh saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon nawˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon lehˬ nawˬ hpawˇ yoˬ laˇ ceˇ yoˬ le, ngaˬ hpawˇ yoˬ. Awˬ viˉ paˍ ceˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ shuꞈ shaꞈ jaˇ mehˍ, hpehꞈ bawˬ jaˇ, a naˍ lonˉ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ceˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Zaˬ leh na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, awˬ bon jaˇ le. ชัดเจนเลยค่ะ ceˇ le. น่ากลัวมาก ceˇ, huiˍ puˉ hpawˇ kaꞈ chehˇ a ve mehˍ saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, na chehˇ ve ceˇ. A loˬ, mehˍ suhˉ lawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, mehˍ suhˉ lawˇ hpawˇ le. Le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Mehˍ suhˉ e โควิด cawˬ laˇ ceˇ. Mehˍ suhˉ e maˇ k'oˆ a mawˬ le. Mehˍ saiˉ lehˬ ceˇ, mehˍ saiˉ lehˬ awˬ hk'e ceˇ haiˉ lehˬ mehˍ caˇ tiˉ k'o, teˇ nyi teˇ nyi k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, ceˇ haiˉ awˬ ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Venˇ paˍ paˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ a mehˍ ceˇ le, teˇ haˉ le le kaꞈ laˬ chehˇ ve ceˇ, na chehˇ ve mehˍ, teˇ haˉ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Yawˇ suh g'a uiˍ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. A loˬ, g'awˬ ma g'a kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, teˇ teˇ feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpaˇ cha ri k'oˆ leh teˇ haˉ le le kaꞈ law na chehˇ ve yoˬ, na sha jaˇ ceˇ. Viˉ ra wa caꞈ kaꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ ma hpaˆ taˆ e le, ทุเรียน suhˍ feu leh la shehˍ ma awˬ viˉ ma le. Ngaˬ k'o la yaˇ suhˍ feu piˇ a te a lo hk'aˬ nyi kaꞈ ca na e naˍ maˇ suhˍ, la yaˇ suhˍ chaw awˬ guiˬ k'uˉ maˇ htu ve awˬ ceuˬ leh, hpaˆ taˆ e hpawˇ k'o maˇ shuˍ k'ai laˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma nyi kaꞈ shehˆ kaꞈ ca na oˬ le. La yaˇ suhˍ kaꞈ yuˬ shu kaꞈ piˇ laˇ ve le, ngaˬ kaꞈ shu piˇ laˇ ve chi ma ma taˆ hpawˇ leh kaꞈ maˇ peuˬ le, maˇ daꞈ oˬ hehˉ le. Laiˉ kaꞈ kaꞈ pehˬ leh hk'e oˬ le. A le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ, teˇ hkui kaꞈ maˇ puiˉ sheˍ ceˇ le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ heˆ mehˍ le. A viˉ ma naˉ shiˍ kaꞈ zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ, San Francisco ve a pa caˬ lonˉ leh a mehˍ na hteˇ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ a viˉ paˍ caˬ uˉ maˇ laˬ mawˬ mehˍ le, hk'aˬ hk'e le naˍ le. Teˇ g'aˇ le le na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon ceˇ, yaꞈ nyi kaꞈ hoꞈ e maˍ shaˉ awˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Eˬ le, ขอให้หลับให้สบาย ceˇ. Eˬ le, zuhꞈ mehˍ tuˬ yoˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ le. Zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ, miˇ pa hoꞈ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, teˇ teˇ kaꞈ shehˆ mehˆ piˇ laˇ lawˬ le. A hpeuˇ dawˇ luˬ aˉ hpawˇ kaꞈ chehˇ a leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. สวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะ ceˇ. Awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ suhˍ chaˇ paw yoˬ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ sa taˇ na chehˇ ve mehˍ ceˇ, suhˍ chaꞈ daꞈ le. Mehˆ dawꞈ deh lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ, diˇ naˆ sehˆ liꞈ k'oˆ leh le. Ngaˇ Ngaˬ caˇ caˇ ve ceˇ, ngaˬ k'oˆ leh ngaˬ, ngaˬ hkawˇ mvuh ngaˬ, ngaˬ caˇ caˇ ve ceˇ le. Awˬ bon mehˍ jaˇ hehˉ le, ngaˬ shaꞈ caˇ caˇ kaꞈ le. Ngaˬ caˇ caˇ ve laˇ, ngaˬ caˇ caˇ ve laˇ. Ngaˬ caˇ caˇ ve heˉ ne le. Caˇ caˇ hkawˇ mvuh zuhˬ caˇ nehˬ le, ngaˬ caˇ caˇ ve le. Hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ kaꞈ shawˍ k'ai laˇ ve le. Teˇ haˉ le le liꞈ sa taˇ law na chehˇ ve mehˍ ceˇ, na chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Heh vaꞈ shaꞈ caˇ caˇ ve ceˇ, awˬ viˉ paˍ daꞈ yeˬ teˇ g'aˇ law k'o le, a lo mehˍ jaˇ hehˉ le, saˍ laꞈ daꞈ yeˬ law le. Shaˍ k'oꞈ e cuˇ feu laˇ mehˍ le, shaˍ daꞈ yeˬ kaꞈ. Sehˉ miˬ, sehˉ meuˍ e k'oˆ leh le, mvuhˬ te caˇ ve mehˍ jaˇ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh kaˆ kaꞈ kaˆ ceˇ meh poˇ lonˉ hpawˇ le. Hpaˇ ce ra meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le. Ceˇ maˬ chaw kaꞈ teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, น้ำผึ้งน้ำหวาน kaꞈ le. Chiˇ da hpaw kaꞈ le, ceˇ haiˉ baˇ doˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Kaˇ daꞈ ceˇ, hoˉ luˬ aˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, awˬ na awˬ kaˇ daꞈ jaˇ teˇ k'oˆ laˇ law le, a sheh htaˇ na piˇ leh le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ ve k'awꞈ na k'ai le, hoꞈ paˍ hawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ, พ่อชอบฟังข่าวพี่มากๆ ceˇ. Mehˍ jaˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, mehˍ caˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ve hehˉ le. Mehˍ jaˇ k'oˆ hehˉ nehˬ k'o, mehˍ caˇ k'oˆ le. Hk'e k'o awˬ bon jaˇ le, hk'e k'o hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ ve comment teˇ hpaˍ maˇ g'aw k'ai sheˍ htaˇ, shiˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve teˇ law maˇ k'oˆ aˉ sheˍ law. Ngaˬ hui shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo le, shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ daꞈ ve cawˬ ve mehˍ le. Bon lawˬ piˇ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui leh awˬ bon lawˬ tcuh gaˇ ve law k'o, teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ aw. Nyi maˬ teˇ maˬ nawˬ hui leh awˬ hk'e ngaˬ hui Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ kuiˬ lo loꞈ la leh awˬ hk'e, bon lawˬ gaˇ law k'o kaꞈ k'oˆ a laˇ le. Ngaˬ oˇ ve ไลฟ์สด laˇ ve kaꞈ cawˬ le, Facebook hpawˇ hk'e k'o oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo Zoom ID leh password kaꞈ teˇ pawˆ teˇ bvuhꞈ neˇ a laˇ le, oˇ ve hk'a shuˍ loꞈ la hpehꞈ ve le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ suhˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e hk'a ciˇ pehꞈ ha lehˬ bon hkawˇ, maˇ heˆ, hk'a ciˇ pehꞈ k'a muiˬ hkawˇ, hk'a ciˇ pehꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve ceˇ le. Oˇ ve kaꞈ te ve, hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a k'a leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, naˍ uˉ te daꞈ ve, naˍ uˉ te daꞈ ve, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, cawˬ ve le. Oˇ ve kaꞈ cawˬ ve shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a paˍ le awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve saˍ laꞈ bon viˆ le, saˍ laꞈ ca jawˇ, saˍ laꞈ bon viˆ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ jawˇ shiˍ, saˍ laꞈ jawˇ shiˍ, saˍ laꞈ jawˇ shiˍ leh saˍ laꞈ ca jawˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ saˍ laꞈ bon viˆ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Hk'e te leh saˍ laꞈ ma muˉ laˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ mawˬ le. Saˍ laꞈ bon viˆ leh awˬ hk'e saˍ laꞈ bon viˆ ve yehˬ shehˍ ma kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ yaˇ teˇ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le. Mvuhˇ hk'oˆ ehˉ le. Mvuhˇ hk'oˆ ehˉ maˇ heˆ leh hkanˍ maˇ g'aˇ oˇ meh. Hk'e te leh teˇ hkui k'o yehˬ shehˍ ma ve mehˆ g'uiˬ leh a lo bvuhˬ jaˇ, Laˇ huˍ yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui ha lehˬ hk'a k'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, liꞈ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ k'a maˍ laˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ htaˇ chi awˬ hk'e saˍ laꞈ bon viˆ teˇ ca leh awˬ hk'e saˍ laꞈ ca jawˇ teˇ ca laˇ. Saˍ laꞈ ca jawˇ le teˇ ca naˍ maˇ ca naˍ teˇ maˇ suh. Hk'e te leh awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ maˬ teˇ g'aˇ leuˇ sheˍ law le. Hk'e k'o hk'e saˍ ma muˉ laˬ, saˍ ma muˉ laˬ oˇ ve naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˉ leh oˇ ve k'a shehˍ ma maˇ heˆ law, naˍ kuˉ mehˆ g'uiˬ k'a shehˍ ma. Hk'e k'o hk'e bon lawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve shehˆ g'aˇ shehˆ ca k'a laˇ tuˬ, shehˆ g'aˇ naˍ shehˆ ca naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o hk'e peuˬ law k'o hk'e ngaˬ hui bon lawˬ daꞈ peuˬ law k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ caˬ mvuh le, maꞈ mvuh paˉ awˬ ve le saˍ laꞈ lonˉ caˬ mvuh. Hk'e te leh ngaˬ awˬ hk'e mui hk'awˇ mui laˇ tuˬ ve le shehˍ k'ai paˍ saˍ laꞈ ca hk'a bon yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ, shinˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ naˍ riˍ hkawehˇ taˍ ve, oˇ hk'e te taˍ k'ai leh suhˍ naˍ riˍ hk'a gaˬ chi ngaˬ hui bon lawˬ ve, bon lawˬ peuˬ aˉ law k'o hk'e hk'a ciˇ pehꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'a ciˇ pehꞈ k'a muiˬ hkawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ ve le ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ daꞈ jaw le. Hk'e k'o naˍ uˉ hk'e maˇ te daꞈ jaw le. Hk'e k'o liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ nawˬ hui dawˇ cawˇ ve chaw le naˍ uˉ te daꞈ gaˇ mawˬ daꞈ gaˇ ve law k'o kaꞈ le Zoom chi awˬ hk'aw lo loꞈ la leh le naˍ uˉ te daꞈ leh liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ na la hpehꞈ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ ve awˬ hkawˇ daꞈ ve chaw, maꞈ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ suhˉ teˇ suhˉ le teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ loꞈ la leh le k'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e teˇ maˬ chi beuꞈ teˇ co e chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a chehˇ, g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e te leh nyi ma sha la tuˬ ve, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve, caˉ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon le ngaˬ hui รายการ chi teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le nawˬ hui bon lawˬ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve loꞈ la leh naꞈ uˉ te daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o kaꞈ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o caˉ leh awˬ leh meuˇ hpawˇ liꞈ bvuhꞈ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw nyi sheˍ le. Ngaˬ cawˬ na jaˇ. อ้อมใจ Channel k'oˆ leh awˬ hk'e สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ สบายดีนะครับ le. นพดล จุบอก ก็ได้ยินชัดเจนมากเลยครับผม ce le awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Production Mandy kaꞈ le. วันนี้กินอะไรคะ ce. ได้ยินเสียงชัดเจนค่ะ ce mehˍ le. Hk'e k'o hk'e Sawˉluꞈ caˬ lawˇ k'oˆ leh mawˬ daꞈ kaꞈ daꞈ a ce mehˍ le. Mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ a, mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ a k'oˆ law ma le. A lo hk'aˬ hk'e kaꞈ te g'aw g'a le hkawˇ mvuh hkawˇ neˬ maˇ ka laˇ leh, hk'e k'o yaꞈ nyi a ma caˇ ve le ce. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e hk'aˇ nuˬ seˇ g'a caˇ ve mehˍ oˬ k'ai leh le. Hk'e k'o dehꞈ yaˇ laˇ caˬ sehˉ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ. Chaˆ ce a, chaˆ ce, maˇ chaˆ ce, chaˆ ce maˇ, chaˆ ce oˬ, maˇ chaˆ ce maˇ k'oˆ a te ve le. Yawˇ Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. Yoˬ laˇ, ngaˬ g'aw hpiˇ la. Sawˉluꞈ caˬ lawˇ k'oˆ leh mawˬ daꞈ k'o, mawˬ daꞈ k'oˆ ma saˍ laꞈ teˇ ca oˬ. Mawˬ daꞈ k'oˆ ma saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ce. Na bon law k'aw, la bon law k'aw le, na baꞈ teˇ feu laˇ law mehˍ le. ไทยลาวคินดา k'oˆ leh yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ saˍ laꞈ ma oˬ ce mehˍ le. วิชัย ปอขุน k'oˆ leh คนนี้สารให้เมียสองสอง a ma k'oˆ a na le, yaꞈ puiˉ awˬ miˇ ma jehˬ nyiˇ pawˆ zuhꞈ tuˬ k'oˆ a le naˍ, maˇ suhˍ le. Nyiˇ chi nyiˇ pawˆ laˇ oˬ, oˇ jaˇ nehˬ le. Hk'e k'o hk'e g'a chehˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. นาที caˬ seˍ k'oˆ leh ฟังอยู่ค่ะ อยากจะถามว่าที่รัฐบาลเยียวยาเด็ก 2,000 ได้ทั่วถึงและยังคะ ลูกสาวยังไม่ได้เลย ce. G'a tuˬ yoˬ le, g'a piˇ laˇ ve le, yawˬ g'aꞈ ca le maˇ piˇ laˇ k'o, a ma te maˇ piˇ laˇ k'oˆ leh, heˍ hpoˉ hk'a dehꞈ ca na nyi le. Chi ve awˬ รัฐบาล ga laˬ ve yaˇ ehˉ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ chehˇ ve อนุบาล le, อนุบาล taˍ leh ม.6 hk'a gaˬ ve teˇ g'aˇ ve 2,000 baꞈ le. Ngaˬ kaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a oˬ le, 2,000 baꞈ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o, nyiˇ g'aˇ awˬ pon ca k'awꞈ yuˬ e tuˬ yoˬ le. Liꞈ yehˬ teˇ kaˬ kaˬ law k'o tiˍ laˇ ve k'oˆ ma hk'e te leh, chi ma ma maˇ hpoˆ tcuh gaˇ leh, teˇ nyi ve a teˇ moˍ teˇ moˍ naˆ laˇ ve k'oˆ ma tiˍ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, a ciˉ toˉ k'o na e tuˬ yoˬ le awˬ lawn k'o, teˇ nyi teˇ geh hpoˆ k'ai maˇ hpehꞈ leh le. Yaˇ maˇ ve kaꞈ daꞈ law k'oˆ ve chi teˇ hkeh nawˇ la ve le. A ma te leh k'o, shaꞈ caꞈ hkaˉ bon teˇ ca yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, shehˆ g'aˇ k'o hk'e te ceh law, yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yaˇ shehˆ g'aˇ k'o le, shehˆ g'aˇ k'o shehˆ g'aˇ hk'a te, shehˆ g'aˇ cawˬ ve le. Shehˆ g'aˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ ve 2,000 2,000 g'a k'o 6,000 g'a ve, hk'e te leh awˬ hk'e 6,000 g'a tuˬ ve mehˍ le. 6,000 g'a k'o awˬ hk'e g'aꞈ suhˉ htaˇ k'oˆ daꞈ ve hk'e le. 2,000 baꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw taˇ keu laˇ hk'e k'oˆ a ve le. Caˇ tuˬ maˇ k'oˆ, naˆ naˆ chehˇ maˇ k'oˆ, shaꞈ ma naˆ kaˉ bon k'oˆ leh naˆ tsuhˇ vuiˬ piˇ ceˇ mehˍ le. Yoˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ k'aw mehˇ jaˇ le. Awˬ naˬ โควิด hpehꞈ leh, haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ leh le, g'a k'awꞈ kaˇ ve htaꞈ pa taw le, naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve law k'o le, yawˇ hui k'awꞈ teꞈ la k'awꞈ daꞈ la k'o le, a shaꞈ caˉ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, chi ve le ngaˬ lawˬ hkawˇ ve lo 2,000 baꞈ ve ceh chaw paˉ k'awꞈ taˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Le hk'e k'o hk'e, a teˇ hk'e k'awꞈ g'aw nyi shaˍ ve le. Kaꞈ tuˉ a piˇ laˇ ve, feu taˇ laˇ ve le, ชาดา maˇ k'oˆ, รัตนา คุณพร kaꞈ maˇ k'oˆ le, ไทยลาว maˇ k'oˆ naˉ, hk'e te leh awˬ hk'e ภูมิสิทธิ์ le, ชัยวิวัฒน์พงษ์ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ tuˉ a feu taˇ laˇ ve, nyi ma shiˍ a feu taˇ laˇ ve, a sian แซ่ถิ่น แซ่ถิ่น le, caꞈ haˍ le, teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hteˇ no kaꞈ le, hk'e k'o hk'e k'o hk'e, liꞈ bvuhꞈ ve le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ e k'oˆ leh nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ ห้วยขี้เหล็กใหม่ gawˬ daꞈ jaˇ ce mehˍ le, นพดล จูปอก k'oˆ leh hk'e k'o hk'e, awˬ hawˉ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi shaˍ, คิมขี้ 64 k'oˆ leh awˬ hk'e, สวัสดีครับ ce mehˍ le. Hk'e k'o hk'e naˍ baꞈ teˇ feu laˇ ve เทคโน เทคโน le, A sin sehˆ liˇ k'oˆ leh hk'e ปราจีนบุรี awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ce le, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ hk'oˆ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve ce naˉ, saˍ ca hkaˉ bawˇ a. 26 g'aˇ. 26 g'aˇ ce, paˍ mo hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce, taˍ nawˬ e kaꞈ na chehˇ ve ce, maˍ awˬ kaˇ daꞈ jaˇ cehˬ daꞈ jaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ kaˆ kaꞈ kaˆ a ce mehˍ le, haꞈ lo diˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, saˍ laꞈ ma awˬ na chehˇ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le le lehˬ na chehˇ ve mehˍ ce. อยากกินลำไยค่ะ ล้อเล่นค่ะ teˇ hkui maˇ daꞈ awˬ hehˉ le, nyi kawˍ lonˉ a laˬ hk'e te chi kiˇ lo hehˉ le, maˇ daꞈ awˬ hehˉ le, la yaˇ suhˍ chi kaꞈ lehˉ nyi taiˍ maˇ g'a lawˬ le. Maˇ daꞈ awˬ hehˉ meh k'o, lehˉ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Baˬ ve aꞈ kehˉ leh a suhˉ teˇ nyi haˆ maˇ k'oˆ laˇ le le. ห้วยป่าห้อ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ ce le. Oˇ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo yaˇ sehˆ g'aˇ paw leh cawˬ na jaˇ lawˬ. Sam Sam k'oˆ leh, God bless you all ce, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce mehˍ le. Cawˬ na jaˇ lawˬ le, piˇ htawꞈ mui tuˬ ngeh mui tuˬ maˇ cawˬ leh le. Piˇ htawꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ oˇ ve htaˇ baˆ k'oˍ lonˉ k'oˆ te leh awˬ hk'e, oˇ geh k'uˉ zuhꞈ tuˬ ve awˬ hk'oˆ mui a ve mehˍ le ce. Ngaˬ kaꞈ chaw mui a leh chaw hk'awꞈ nawˉ nawˉ tuˬ maˇ cawˬ leh le, mui maw jaˇ k'o cawˬ na lawˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma chaw, ngaˬ hui chaw yaˇ paw ve kaꞈ le, paw ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ ngaˬ hui chaw hpiꞈ yuˬ a ve teˇ ceuˬ leh le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yaˇ bawˆ laˬ teˇ g'uiˬ yehˇ a ve le, maw la k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ te laˇ k'o cawˬ na ve le. A mvuhˇ saˍ ca hkaˉ bon g'a nyiˇ tcuh sheˍ hehˉ le, naˆ uˉ te peuˬ k'o le, nawˬ kaꞈ hk'a nyiˇ la mehˍ. Laꞈ sheh te leh laˇ, hkui sheh te leh nyiˉ tuˬ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e te nyiˇ laˇ kaꞈ hkui sheh te leh naˆ ve kaꞈ k'o, teˇ hkui jaˇ la le hkui sheh k'o. Maˇ hpehꞈ aw le, cawˬ na ve le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ te laˇ k'o yaˇ miˇ ma chi le, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma yaˇ paw htaˇ le hk'a dehꞈ ce kaꞈ k'oˆ ve chi, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw mawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ leh le, teꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, a shaꞈ gaˬ la k'o, chaw mawˇ k'oˆ a ve chaw baˬ tuˬ maˇ cawˬ law k'oˆ ma le. Chaw mawˇ k'oˆ a ve chi awˬ g'uiˬ tiˉ maˇ heˆ law ce, awˬ peˆ kaꞈ law k'o, baˬ tuˬ maˇ cawˬ law, baˬ tuˬ maˇ cawˬ law k'o, yaˇ nehˬ k'oˆ ve chi chi teˇ hkui maˇ ve mvuhˇ haw hkawˇ maˇ ve le hk'e k'o, maˇ yonˍ ve, maˇ heˆ chi beuꞈ yaˇ awˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ leh chaw mawˇ hkawˇ ciˇ caꞈ maˇ na gaˇ ve, yawˇ hui maˇ g'a hpuˇ jaw heˆ le le. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ hui geh awˬ to geh hpehꞈ a laˇ k'o le, a lo hk'a jawˬ e mehˍ le. Cawˬ na ve le. Oˇ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga hpawˇ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ nyiˇ shehˆ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ hawˍ daꞈ jaˇ law le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma nawˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Chi kaꞈ chi k'oˆ a laˇ k'oˆ laˇ pa taw leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ te hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi ma teˇ yoˬ le.